Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya teng kaw na, 2024 ning August shata 8 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Laiza mare grup yin hte Myitkyina Manmaw lam ntsa na Myutik, Kunglaw, Sihep mare ni hta, August shata 8 ya jahpawt hkying 1 aten daram hta, nbungli hte bawm jahkrat ai majaw, mung mare masha marai 10 jan hkala nna, marai langai asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Majan byin ai lam mung n nga ai Laiza makau grup yin mare Maisak Pa, Waimaw, Myitkyina Mawdaw lam mare ni rai nga ai Kunglaw, Sihep mare ni hkan Wai Htoi ngu maram lu ai nbungli hte bawm jahkrat bun ai majaw, mung mare masha dum nta ni hten za ai sha n-ga, hkra hkala ningma lu ai mung mare masha marai 10 jan nga ai re. Kunglaw mare kaw nan hkrat kapaw ai hta mung, mung masha marai langai asak si sum ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Ningma lu hkra hkala ai ni hta na marai mali gaw, Laiza mung shawa tsi rung hta sisi gawn lajang hkam la nga ai re hte, nkau ningma n sawng ai ni hpe gaw, shinggan machyi masha hku na tsi gawn lajang nga ai lam, Laiza mung shawa tsi rung na lit nga ai sara wun Damau Ji Nan tsun ai. Ram kaw du si hkat kaw na ni marai 6 du ga kaw na wa, tsi rung rawng taw marai masum, sawng ai gaw, marai langai mi re ga nga, hkoi si hkan chyawm yawng marai masum gaw, dai ni marai masum pyaw sha nga ai i, dai gaw si hkat kaw na. Rai ngu, Kunglaw kaw na gaw, shanhte byin hkala la na du wa marai masum. Marai masum kaw na ya langai baw kaw hkra wa gaw sawng dik ai rai nga, dai wa gaw tsi rung rawng ai. Rai na, Kunglaw kaw marai lahkawng dai chyawm ai gaw tsi rung n rawng ai i, dai wa na du gaw marai 10 i, marai 10 re na ya tsi rung rawng taw gaw mi sha tsun sai, Kunglaw kaw na marai langai hte, si hkat kaw na marai masum, rai gaw ya, law si tsi rung rawng taw marai mali, rai gaw, law sawng ai gaw marai lahkawng re, rai gaw, baw kaw hkra mat ai wa ma, rai sawng taw ai, n dum n dam naw re taw i, rai na ya ma, sai ni bang ra rai na, ngu ga nga yang asak hkye taw madang re ga ra nga. Dum nta hta shi hkrai nga ai asak 74 ning rai sai, Sihep mare na jan Nhkum Ja Doi gaw mabyin hte seng nna, ya na zawn tsun dan wa ai re. Grai byin ai gaw dai nye nta shawng gaw rai nga, dai gaw byin jang she, dai kaw na pyen kamawng kahtan wa ni i, dai hkan e yawng gaw shanhte nta tsumra pyi tsan ai, dai gaw mahkra nga na tsun nga. Dan ai na, tera daw de na ni gaw wan nta nhkawng ma hkru mat ai nga. Dan na ya, masi masha lahkawng pyi pen naw boi lung wa da, kamang hkra le i, lang ta hkrat hkra gaw n rai sa, ya anhte ni kamang hkra rai nga, dai majaw chyam sa ai. Kaja wa nan wa hkra ni gaw ya grai. Hkala hkrum ai hta, Kunglaw mare na mung shawa marai lahkawng gaw ningma grai sawng ai rai nna, hkyak hkyak asak hkye tsi gawn lajang dingyang rai nga ai masa re. Mare kata majan ginra n re ai mung mare masha ni nga ai mare kata ka-ang hkan, nbungli jai lang nna, bawm jahkrat gasat ai gaw, da sang mung shawa hpe zingri ai re hte, hpyen ru hka amu hpe dan dan leng leng tawt lai taw ai lam re nga nna mung, mung masa maram masam ai ni tsun nga ma ai re, ndai mabyin hte seng nna, shiga ni hpe mung matut sagawn nga dingyang re. Laiza Muklum grup yin rai nga ai Maisak Pa mare hte Munglai Hkyep mare kata, Myen Hpyen Gumshem dap kawn Wai Htoi ngu maram lu ai nbungli hte bawm wa jahkrat bun ai majaw, mung shawa dum nta hten hkrum nna, August shata 8 ya jahpawt hkying 1 AM aten hta, Maisak Pa na mahkum kanu langai mung hkala hkrum mat ai lam nga ai re. Myen Hpyen Gumshem dap a Wai Htoi ngu maram lu ai nbungli gaw, August shata 7 ya shana, hkying 12 manit 50 AM aten daram kaw, gasap poi byin ai lam n nga ai rai tim, nbungli bawm wa jahkrat bun ai hta, Maisak Pa mare na salang malang lasan a dum nta hte, KBC nawku jawng wang kata nbungli bawm masum wa jahkrat kapaw ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap a nbungli bawm wa hkrat kapaw ai majaw, salang malang lasan a dum nta hten hkrum mat ai sha n-ga, kasha jan hkawn nan asak 7 ning mung, lahkra lagaw kaw bawm hkyep hkra hkala hkrum ai lam nga ai re hpe, salang malang lasan ya na zawn tsun ai. Nta masha ni marai manga tup yup taw, dai gaw salang hta nta ka-ang ngu na kaw nan hkrat ai ga re, rai timung, Karai Kasang a chyeju hte, nta masha ni kaw, rai na ja lana re gaw n nga rai timung, grai myi hte n mu na ram, kajawng kaja re lam gaw, anhte hta n htum n mi ngan re gaw hkam sha sai. Dai gaw, nye kasha rai nga ya, malang hkawn nan gaw, lagaw, lami hkala ai hku na, sha sai ya, ten hta tsi rung de, si si hkam la nga hku re. dingre ni byin nga sai, shing na ya, anhte dum nta mung yawng hten mat sai, tengke ni gaw rung rai, hpun ba si dek, lam mahkra dum nta mung mai la sai ga nga, magaw ni, nta magum ni, yawng malawng mat sai, hpang mai la sai re majaw, hkum tam sai, nta kaw nan ang ang hkrat ai re majaw, ndai ram byin mat sai hku re. Hkala hkrum ai jan malang hkawn nan gaw, Laiza mung shawa tsi rung hta ya aten tsi tsi hkam la nga ai hte, shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang re. Laiza ginwang Dawhpum Yang ginwang daw, Htawkjang mare hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Hpaji Dap kawn woi awn ai hte, lawu tsang jawng hpaw sharin sa wa na re lam, jawng lit nga salang ni tsun ai kawn chye lu ai. Ya aten Shanglawt Asuya up hkang ai mare buga kahtawng ni yawng hta, Ginjaw Hpaji Dap kawn jawng hpaw sharin lu hkra shakut nga ai hta, ndai Htawkjang mare hta shanu nga ai jawng ma ni a hpaji lam nhpang hkrat na matu shakut nga ai re hte, Jinghpaw laika hpe mung grau nna dam lada hkra sharin sa wa lu na matu re nga nna mung, Sara Dashi Nawng Lat Ya Na zawn tsun dan ai re. Lam mung sa kadai mi up hkang hkang mare masha ni gaw, mung shawa ni gaw, hpaji lam hpaw n kam dum hte shangun mayu ai majaw, bai wa matut ya ai, ngu tinang anhte na ndai Jinghpaw laika hpe mung, grau na dam lada hku sharin ya, Jinghpaw laika nli gat hkai ya ai, ma rai. Lai wa sai ten Htawkjang lawu tsang jawng hpe Myen Hpyen Gumshem Dap Asuya a up hkang npu hta hpaw sharin ai jawng rai tim, dai ning 2024-2025 ning kaw na gaw, KIO Asuya up hkang ai npu hta hpaw sharin sa wa na re hpe mung chye lu ai. Htawkjang lawu tsang jawng gaw dai ning she gaw gap hpang ai jawng langai re majaw, jawng kata hta langrung langrai ni mung ra kadawn nga ai re. Jawng hta jawng ma yawng marai 47 hte jawng sara magam gun marai sanit nga ai rai nna, du wa na August 12 ya shani kawn hpang nhtawm, jawng laika sharin hpang wa na re lam, shi sawk nu nu shiga tang madun da ai re. Dai ni na 36 ning Hpre, 8 Lelung Lutu Ayedaw Bawng masat nhtoi hta, jawng ma dap ABSDF ni kawn mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, lamang hpe Myen mung shara shagu hta n lu galaw ai rai tim, mung shawa majan hte langlak lang majan hpe pawng hpawm n-gun dat na lam ndau laika hta tsun da ai re hpe mu chye lu ai. Myen mung ting a matu Tsabang 21 Nui-u Tawlan Ye hta gaw, hpyen gumshem dap lai ladat hpe sep kawp shamyit shatsai kau lu na hte, ru di amyu sha yawng a matu madung ra ahkyak nga ai gaw, ngang kang ai tara rap ra lam, ngang kang ai amyu sha rap ra lam, tinggyeng up hkang sai ru htawng madun lam hte, Federal Democracy munghpawm byin tai hkra, ngu ai bandung ni nga ai re lam ndau laika hta ka da ai re. Tsabang 21 Nui-u Tawlan Ye rawt malan awng dang na matu gaw, hpyen gumshem lailen hpe shamyit shatsai kau na, mung shawa majan, langnak majan, maigan sumtsan lam majan, subaga majan ni hpe ninggam sharawt nna, n-gun da ting sa wa na matu ABSDF kawn tsun da ai re hpe ndau laika hta mu lu ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mi ga law.